Good morning! Third day ko na sa Georgia. Ito, mag-prepare ako ulit para sa tour ko. Ito yata kami Ascastan. Parang napupunta. Kaya ito na siguro yung Snow Mountain. Snow, oo. Kasi kahapon nag-city tour kami. Ang dami kong natutunan. Ang dami kong nalaman. Para rin siyang Georgia. Siya siyang historic. Marami mga historic yung mga lumay mga simbahan. Grabe. Dito rin pala may santa na nagkaroon ng santa dito na pinatay sa pamamagitan ng pagbato. Pero binato siya ng tatlong lalaki lang ng bato sa kanya. Binato siya ng tatlong lalaki pinatay sa pamamagitan ng bato. Grabe. Tapos andun sa doon sa libingan niya nandun yung mga batong ginamit. Ang lalaki. Bato. Diba sa Georgia meron yung Santa Nina daw yung sabi ni Raxel. Yung gumawa ng putol na kahoy. Tapos ginapit yung buhok niya pantali, ginawang krus yung Santa Nina. Ito rin may Santa din sila. Yun nga, yung binato ng bato. Pinatay sa pamamagitan ng bato. Dahil sa relihiyon. Sige na, mag-ready na ako. So, ayan, nagre-ready na ako. Yan. Hi, Mami. Nagre-ready na anak kong maganda. O, diba? Ipaganto pa talaga. O, diba? Masyadong maliwanag. Masyadong kakasilaw. Ayan. Magana tayo. Ready na. Kasi alas 8 darating yung 8:50 darating yung sundo ko. Kailangan ko ready. Diba? Para hindi na ako antayin ang aking sundo. Ayun. Gulay. Explore na naman tayo. Ayan. Exploring Armenia. Grabe. Nakakatuwa, Masarap din ito paminsan-minsan dapat ganito talaga. Ayan, ready na tayo. Hindi na lang tayo ng oras. Ayan, masyado maluwalag sa site ito. Makatito, hindi masyado. Maluwalag kasi yung ilaw. Ayan. O diba, lagay tayo pa bango. O diba, para mabango. Kasi marami tayong kasamang mga ibang lahi. Parang iba't nilang ibang Pilipino, mabangong Pilipino. Ibang klase ang mga Pilipino, mabango. Smell good. Diba, Mami? Buti ka dito may heater, sobrang lamig. Nakakaligo naman ako. O sige na, abangan nyo na lang yung pag-explore ko, ha? Ready na ako. Naka-ready na si Pinoy Vlog. Ready na. Tara! Pinoy Vlog exploring Armenia. Pati gloves ko naka-ready. O diba, lavender field? BFF! Look your BFF, lavender field. Lavender field talaga. I-ano natin. I-lagay natin para So, ayan na. Meron din ako eh. Nalimutan ko. So, ayan. Snow na. Osang Adriano Sapio. Ayan. Snow na naman. O, diba? Tita Rez, Mami. Grabe.
Nalimutan ko magdala ng bikini. Dilini may not baro bikini to me. So I wear here, oh. Snow. Ayan, oh. Grabe, oh. Then may mga bahay, puro bato. Kasi nga, ayan is snow. Grabe. Snow na naman, Cynthia. Another experience na naman sa snow. Ayan, oh, tingnan nyo. Grabe. Grabe yung may pine tree dito kahit saan, no? Sa Dubai, ang mahal man ng pine tree. Okay. Diba? Kamus na yun. Grabe. Ano? Sabi, kaya titigil daw kami para mag-lunch. Ay, sabi ko, thank you Lord. Kahit pa paano makakakain. Sana may rice. Diba? Ano ba yan? Sige na, mamaya na ulit. Will decide to go. There is a stair which taking you to Poptu Monastery on Семенованг Island. Если вы захотите подняться, там около парковки дорога к одной лестнице поднимается наверх. In the ancient times, Sevan Lake have entered to the Black Sea from Batumi side. That you can see in very archaic ancient papers. В свое время озеро Севан имело выступ к Черному морю от Батумской стороны. Как ни странно, такие документы есть только в архиве. But when you go to top, you will see the gravestone on the captain of seaside. Но если вы решите подняться по лестнице наверх, с правой стороны вы увидите могильный камень севанского судоходства капитана Ервандовича. The captain of Seven Sea, who have a ship which is moving from here. Наверху красивый вид, ну, конечно, я не могу заставлять кого-то подниматься или нет. Only what you have to see if you will go to top. Inside of big church, one Khachkar. On the crosses on the stone, you know Khachkar. It means cross on the stones. There, Jesus on the cross. That's all you can see. And also inside Sevanabank Monastery, you will see iconostas. With Armenia, we don't have that. We have just oil and canvas painting, but not iconas. То, что вы увидите внутри, тоже внутри большого храма, это все спасители наверху. Внутри вы увидите Хачкар. Знаете Хачкар? Крест, камень. Это переводится как крест на камне. Хачкар это как армянский почерк. Где есть Хачкар, не знаю, там где армянская община, церковь, ресторан и, конечно, so Khachkar is like Armenian signature of all the world that we can have every country. If there is a Khachkar, there is Armenian communication, church, school, and of course a restaurant. Ресторан забыла сказать. Обязательно это. So now you can your free time as you want to do, please. If you want wine, drugs, venting, if you need a toilet, that will be in the left side. Все, что хотите, вы можете делать здесь, вниз, наверх, как вам удобно. We will meet, it's 9:10. We will meet after 30 minutes. Мы будем встречаться через 30 минут. The time will be 10:40. 10 minutes before 11. 10:50. Ay, punta tayo dito natin to. Pwede din doon. Ano ba mas maganda ang view? Dito muna siguro. Dito muna siguro. Sa sea. Oh my God. Maraming estudyante namin natin. Magkasawa ka. Ayan, snow. Oh. Sawa ka sa snow. Snow pole. Ay, lamig. Oh. Ito, at snow. Ay, grabe lamig. Ayan, oh. Mamaya mananawa ka. Wow!
Mamaya mapupuntahan mo yun. Ako, mananawa ka. Oo. Ano ito mga ibon? Ibon ba yan? Dolphin ata yan. Hindi. Ay, lamig. Ayun, grabe. Wow. Ito ang Swan Lake ba? Oh, Napakalamig. ang lamig. Grabe. Ano yan? Wow. Mga bibe. Naliligo sa lamig. Hindi ka ba makita? Ano, against the lights eh. Akyat na kami sa ano, mga snow na. Oh. Bibi. Bibi. Grabe oh. Ay, lamig. Dilijan City in Armenia. O, diba? Dilijan City in Armenia. Bago kami umakyat ng mountains, no? Tumaan kami dito. Ang ganda ng history. Makakitagin Dilijan. Kasi yung daw lugar na to ay may nawalang bata. Kasi nawala daw ang araw dito. Ang araw na sumikat. Nawala yung bata. Ang nangyari, makita nila, frozen na sa snow. Ayan o, Dilijan. Nakikita. Dilijan. Ayan siya. Дорогие мои, отсюда прекрасный вид. Alam mo, galing dyan sa mga ukit-ukit. Ayan, natin mo yung cruise natin. Теперь перед вами Against the light, madilim. Against the light. центральная часть. Now in front of you the beautiful city Dilijan. This is the central part of the city. Посмотрите вниз, вы увидите на кольцевой дороге с левой стороны статую Мимино. Туда мы тоже пойдем, но через несколько минут. In the square to the left side you can see the statue of Mimino. There we will make stop after a few minutes. The white buildings in front of you, that is a memorable stone for the heroes of Second World War. Белая звезда перед вами – это монумент, холм почета солдатам Второй мировой войны. From Armenia to Second War is when 600,000 soldiers. Wow. Unfortunately, 60,000 not get back to us. Из Армении вышло 600 тысяч солдат на фронт, к несчастью, 60 тысяч до сих пор считаются бедными врагами. In very big cities, we have a lot of memorable fires that we will get to see. На всех городах у нас есть вечный огонь. На территории городов, конечно, в честь наших солдат. This colorful build to right side, it's a medical center. Разноцветное здание прямо перед нами здравствуйте, это медицинский центр. Now get attention to left. This is the information for UFC. Посмотрите налево, это международная школа UFC. Like the Harvard and Oxford University. And owner... Now get attention inside. Not very bad and not very excellent. This street is one of the onsets. We are calling Sharambian Street. It's in the Russian people to the amphitheater. You know amphitheater. Just turn and cheer. You also can go. Of course, it's not far from here. And this stone, I will also put in the car. You will help. In last year was making all this stone. The old wooden balconies, from stone and the clay. What we are using here, that's all the part. Now you are also can go up, then to left side, you will see. Please don't be lost, you will come back and there you can see our car. We will meet at 12:10. So 20 minutes you have here to enjoy. Okay?
Kabidyo ako eh. Teka lang. Dito na naman tayo sa oldest church. Grabe, ang cute, oh. Diba? Ayan. Nawala yung snow eh. Nawala yung snow. Ay, ayan o si Father. May dalang timbangan. So at first, let's visit the statue, please. You found the sun. Let's come closer. Давайте сюда, пожалуйста. Ayan. Please, sir. Ay, Here is hot. Here is justice. not cold. Justice. So now you will see the man, of course, it's written in Armenian, Makhitar Gosh. It's the first man who wrote the constitution of a lot of countries. Makhitar Gosh. Gosh, this village name, and his nickname, because in Armenia language, Gosh, it means dark. So Makhitar Gosh, man who wrote the constitution book. For that you see the face, like a sign of the judgment, and the constitutional book. That is the place where he born and stay in the small church. There is in the top, but mostly he restored this church, and after church that is called Sarmosavang. So first is Goshavang. Samos in Armenian, the writers of the Bible sentence, and Goshavang, this place with his name, because Gosh, dark one, like his nickname. Теперь мы перед вами статуя великого нашего человека, который не только мыслитель, но и человек, который написал Конституцию. Поэтому книга перед ним и весы. Весы правосудия, что означает, что он был, конечно же, можно сказать уже на нашем языке адвокатом, а также законописателем. Tingnan nyo, yan ang sinasabi ko sa inyo. Pagkain ng mayaman. Walang rice. Pagkain ng mayaman. Lunchtime kami muna. Ayan. Oh my God. Daan namin mga snow-snow. Tapos wala ng snow-snow. Ay, ano ba yan? Lunchtime. Ayan, diba? Ganda ng lugar, oh. Puro kahoy talaga dito. Ay, si ate, busy. Ayan, oh, puro jola po, grabe. Slaves along to this green line which rises up there. Under elevator stands another big truck. Later we use that mass as a fertilizer for vineyards. And the grape juice by this pump move forward by these pipes and go to big tanks for fermentation. This is the method of making ordinary wines. Здесь находятся пункты приема, большие грузовики привозят виноград, высыпают в этих бункерах, потом виноград выдвигается вперед, попадает в этот шлегообменятелитель и перемалывается. Листья палки попадают вниз на эту зеленую линию, которая поднимает эту массу вверх. Внизу стоит другой грузовик, далее эта масса мы используем в качестве удобрения. А виноградный сок там с этим помпом насоса выкачивается через этими трубами, отправляется на брожение в большие цистерны. Этим образом получаем наше ординарное столовое вино. Any questions? No. Pala. Pala. Nandito kami sa paggawa ng alak. Sa ano ito? Lions Winery. Ay. Bongga. Careful, here is wet. Wow. Please don't go closer because the
floor is wet and I worry if you fall down, but we can go and see from that side. Здесь полы очень мокрые, я не хочу, чтобы No problem. пошли, но мы можем оттуда посмотреть. Здесь мы производим марочное вино. Технологический процесс отличается от столовой вина. Первая разница в том, что вместо грузовиков виноград привозят с ящиками, чтобы минимально повредить виноград. Здесь другое оборудование, выкачивается, отправляется на элеватор, потом отправляет в другой гребнеотделитель, перемалывается, потом уже эти цистерны мы используем для ферментации, брожения. После этого уже там есть армянские бочки, которые используем для выдержки. Here you can see another equipment. The grape is loaded to that elevator, which move the grape to that stemmer, start to separate, and the juice is separated, and the whole grape is separated, and pour into these tanks for fermentation. We have Armenian barrels. We use those barrels for aging. We can go and see from that side because here I don't recommend to go closer. They just blink. That's why it's. So ito pala yung statue ng Armenian, Georgian at saka Russian. Ayan, ito yung pinaka-boundary ng Armenia at saka Georgia. Itong lugar na to. Ayan. So andito kami sa... What is the place of this? What is the name? Dilijan. Ah, Dilijan. In the morning we was here in the Yeah, so this is a Dilijan. Yes. Dilijan City. Ito pala yung Dilijan. Taren, nandun kami sa taas kanina. So this is the Dilijan City. So nasa Dilijan pa rin kami. Ganda. Ganda ni ate, oh. What's that? That white? The white one is a memorable stone for the Second Hero World. Okay. Unfortunately, there is a lot of people died from Armenia, and this is a memorable place. Okay. No, where's the way here from going Georgia? Which we came. Okay. So this side, that side is going to У меня Georgia. получилось покрасивее. Я прямо на WhatsApp. Okay. Hindi pa pala mag-snow box pa yata kung mag-snow mo sky snow ba yun? So ayan, may maganda doon na nai-in love yung nagmamaneho. Ang ganda talaga ng Pilipina, wala akong masabi. Iba talaga ang ganda. Diyos ko. Let's go. There is beautiful lake. You can walk around. No, may kabayan, he want to go swim. Sobrang bikini. So ayan. Dilijan pa rin pala. Ayan yung flag nila. So nasa Dilijan pa rin kami. Dilijan City of Armenia. Yes. This is the lake. Ayan. Okay. Grabe at yan, ang dami mo nang napakita. Ito yung Dilijan. Yung kanina. Itong lake o nag-snow. Ayan. Ay, ang tigas. Ito mo yung lake yellow. Yellow. Oh. Ito mo bitang aso dito. Huh? Tignan mo, nag-yelo. Nag-yelo siya, tingnan mo. Oh, The lake become ice. tingnan mo. Oh? Tignan mo itong aso, oh. Ang bait-bait. Grabe. Oh, diba? Hindi siya ganun ka-snow pala pag ganito buwan dito. Ayan. Kunti na snow niya.
ano na siya, matunaw na. Ayan. Nagtataka ako baka sa tour ko wala akong snow mountain. Baka bukas pa. Akala ko ngayon. Meron pa akong tour bukas eh. Birthday ko. Kaya ano, hindi ko alam kung... Pero maganda, marami na ako napuntahan. Grabe. Ayan. Diba? Mga snow. Ayan. Nakabila kong sing-sing. Ganda. 15,000. Yes, 15,000 baht. Gabi. Ay. Stop. Snow is here. And mine is here. The snow. I touch the snow. And also, very good. It's very deep, the snow here. And this one, they will give us the wine. My God. Can use the snow as we don't. Play with the snow? No. You can use it. Подержите стаканчики вам, пожалуйста. Let's take the wines. Yeah, you can play, of course. Hi guys, this is a snow. And I'm in Armenia. Thank you. Guys, take the wine. No. Oh, very cold. Oh my God, I don't have gloves. Let's see. Yay, lamig. It's very cold. Let it snow, let it snow. Napakalamig. My God! My God! Now! Naglaro ang mga bata sa snow. Madam, enjoy! And this is the wine. Grabe lamig. Oh, thank you. Someone don't Red wine. Your brother? Right with you. Because I see Sophia. Nakakatuwa naman. Let's have a cheer for this. Sir, come! Oh my God! Cheers! Later he will tell me give my wine back. I know him. Wine factory after wine factory. This is good wine. Oh, this is cold. Oh my God. Oh, Baba. Tita Papa! Baba! Oh, Adriano family. Diba sa snow? I'm driving. Your machine doesn't work. Give my wife. She's checking. Oh, your wife is drunk. He told, are you crazy? She's pregnant. That's not okay, so your machine doesn't work. And they check there is a baby. Yeah. And they told, okay, check the baby. Checking baby is also drunk. Your machine is fault. Your machine is broken. See how we feel the snow here. Let it snow, let it snow, let it snow. Oh my God. I
Let it snow, let it snow. Leg down. Let it snow, let it snow, let it snow. 1 minute. I need help. I will do also. Let it snow, let it snow, let it snow. Higa ka din? Hi, hi. He's enjoying the life. Yeah, enjoying the life, enjoying the snow. Let it snow, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow. Nabaliw na tayo. Oh my God. I will help you. Because no it's no in UAE. No it's no in UAE. You can come every time to Armenia. You will enjoy. Whew.